May nagpadara nga kan Inday Nanay. Tara, abrihan ta. Wow! So, yadi na nga, nalilipay sin sobra si Inday Nanay. Nagpapasalamat kan Miss Karen Camposano. Kay sayo siya sa nalilipay sa mga video. Tapos, nag-chat siya sa akon. An bagaw niya, mag-sponsor kuno siya sin sayo nga product. At syempre, an bagaw ko, sige po. Kaya ngayon, pupunta na ako sa Torbanada office. Nahuhuman pa la an amon klase niyan nga adaw. Kaya ho, waray ak pagkating. So, sinakay ak scooter kay sobra nga mapaso. Kay maglinakaw la ngani kit, bain ma-stroke kit. Kay talaga nga sobra nga mapaso, bain kit mahimatay. Pero syempre, diri ito mangyayari kay nakasakay kit, mahangin pa sa scooter. Okay pa lugod paghaon si Sander, di ba? Eh, karingbit. Balitaw gad yadi na, harani na kit ngadto sa aton kakadtuan. Kaya yadi na, tipakadto na kit. Medyo hirayo ngay-an ini siya, kay kalamay pa, adi na sa utod. Kaya mahal ta an sukot san scooter. Lahat talaga nagmamahalan na ngayon. Kami lang ni Sander ang hindi. Oh, nakakaawa naman. Meow, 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 meow. Charot! So, yadi na nga, nakasulod na kit. Nangutana na kit, tapos ginhatag ta na an details hito babayi. Pero an bagaw, wara kuno. Waray na kuno package or padara nga nahaon sa kanra. Kaya ginhimo, inuli na la kit. Gin-chat ko si madam, an bagaw niya, hala, kay nano nga waray doon? Sin ginpadara man ito niya. Tapos, amo nahibaroan nga adto ngay-an kan Madam Basilin. So, an bagaw ko, unina ko na la kukuhaon kanra kay makaon la ak ngun-a. Syempre, ginugutom na kit kay tikang pa kit sa eskwelahan. An amon utan, gaway nga pinangat. Nga karasa, grabe. Sa nabusog na ak, nag-toothbrush na ak. Tapos, ginuwa na ak. Wara la, mabidyo la kit. Kada ka, ma? Mali na ak. Hala. Tapos nahitapo ko sira, an bagaw nira api kuno sira. Kaya ig-api ta. So, yadi na nga naglalakaw ak kay hirani man la, tapos may pakdara nga electric fan. Fan ngay-an. Tapos yadi na, nahinatong na ak. Pagsulod ko, puro bado. Syempre, kay tindahan. Malamang, di ba? Kay tindahan nga. Tapos ginkuha ko na an padara nga yada sa babaw san ref. Yana, nakukuhaon ko na. Yadi na, nakuha ko na. Wow! Ini pala nga padara ay beauty product. Gagamiton ta para kit mag-improve. Bain man, magbaysay kit. Balitaw gad, bisan diri na kit magbaysay, basta stay healthy la kit. Ito waray sakit, waray masuol, okay na ak siton. So, yadi na nga! Bubuksan ta na! The moment of truth. Pagbukas ko nga, ay sayo pa nga bayuong an ginuwa. Wow! Aw, paper bag gad ngay-an, bain mapansin pa niyo, paper bag. Tapos, yadi na, yadi na an sulod. Sayo nga kahon nga ditoy. Tapos, igbutang ta la ngun-a kay kukuhaon ta pa an iba. Nano pa daw la an iba, han daw. Aw, lotion. Wow, magbubusag na kit. Charot! Ma'am Karen, salamat po! Na-appreciate ko po ang mga ganitong bagay. Kaya nalilipay ak talaga. At hanggang dito na lang ang video. Salamat sa panonood. Bye-bye! Ako po si Inday Nanay. See you next vlog!